Namar ka jingpen ki Dkhot jaga Green Tech Foundation ban mi nagate ka jaka bakila penlong ya ka Jingiakhih hakmat ka kerdop jaga sekretariat Khubor penyat distrik lembat ki pulit haga no phai sngi khandai tarik yayong kilara no yaki daga bathep Hapoh bos badat ya lam ki shathanat ka sodar police station kate ka jingle ki pulit ki Dkhot jaga Green Tech Foundation kade namar ka jingpen jongki ban mi nagate ka jaka Laban kedua hang ni baka Jingiakhih jengka kenhun Green Tech Foundation kadai bandawan ka sorkar ban pendamno eka projek lumpong deng ban shna jaka jengok kai perthei kum ki resort bat ki wei haga por ba syara haki pulit kinong yalam kilapan paru baka Jingiakhih Shah Thngan jengki kan sedang menta kasngi napo along We are suppressing the voice. No one owns the public land safe Lompong Dek Island. Jingiakhih Thngan kan sedang napatok minta kasih. Samla yung jay menrew penyoi yak tak inong yalam nam tak ribet ke jay menrew nam tak marang nam tak punya Hanya kalau kalai yung dai ki khawpot yung dai ki khawpot kembali kata Khubor yang ni bersama tak ya bilang bilang ai kita ini kita ni nakta Jingiakhih kapatok kada ini mentah kajubab yupai pa mentah yang mentah ingin jadi kari kijai penreu yang akar pangyeng jungi sisen kasni hinsa jadi lilam pagi ni kita